notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Aro apni khan pura already thumbnail te pra hoile bi bhal pra jani kena ahi ase koi kena moi akha kuri ase. Porsun din ami ekdum bhabna nakura, ekdum khushi pa ekta din log paise. Etu karne moi etu share kuri dibole mon ase. Moi apni khan ke yate side te dikhai ase phone aro camera stand. Moi etu phone pra kuri ase aro etu camera stand pra hi kuri ase. Moi age time te moi video banai thaka tu hoi, moi kono rokom ekta auto driver ase, iphale iphale alop poisa hoile bi bisari kene aro dhar sar bi loi kene moi ki jane etu share kuri thakibole karne moi 4G phone etu hi moi apni khan ke etu use kuri kene moi eneka channel te ahi thake. To tai ami ke hudishe, "Apni ki laga phone cholai ase?" koi kene bohi kene thaka somoi te, moi to 4G ase. Etu bi kono rokom loi kene enika hi bishi khushi pai thake. Etu bi cholabole para tu enika hi koi kene chai dishe. Enika hoa logo logo tai, moi tu le tu tai enika ani ase koi kene na jane. To moi ke achanak phone aro camera stand enika bhal kam kura tu bishi khushi hoishe. Etu karne moi tai laga channel te hoile bi achanak shock log paise, aro moi kotha bi khushi hoa pra ki koise, ki koa nai, etu bi najana hoa eneka face kurise de. Etu phone, etu tu le tu moi etia laga tu 5G tai pra kini dia tu. Etu tu etia moi apni khan logote ekdum etu bhal pra etu use kuri kene moi kotha kule mon ase. Etu karne moi ekta Bible verse ekbar sabole mon ase. Romans chapter 12 verse 15 aro 16 te saishe koile, ami khan kandile eke logote mil milap Krista te dada bhai khan mili kena apsos kuribi. Aro khushi pa time te hoile bi khushi hoi kene Krista te eke logote khushi hobi. Eneka verse 15 te likhi kena ase. Aro verse 16 te tu hoile tu, moi dangor ase etu bhabna nakuribi. Hoile bi chutu mutu huru muru manu khan ke hoile bi nomro kuri kene Krista te eke logote he apni khan mil milap thakibo lage. Etu koi kena ase. Etu karne kiman jon sai ase, apni bi ki bhabna ase, ekbar apni laga bhabna bi check kuribi. Aro moi ama brother, moi apni khan ke yate side te dikhai dia ase, tai ase ekta chipai manu ase, tai ayar ase. Isor morom kuri kena tai ring bi pai kena enika manu ase. Aro tribes tu le tu tai Phom tribes ase. Aro ami tu le tu Khiamniungan ase. Aro ami khan Eastern Naga ase. Hoile bi tai laga channel te bi sai sabi, moi tai laga channel nam etu ase aro moi link bi rakhi dia ase. Tai moi nishina ekdum ginti kule napara manu khan logote bi enika bhal kam kuri thake Isor nam nimite. Moi tai logote mili kene kotha kule mon thakishe, hoile bi moi tai ki ki bi koishe, moi bhabna ki ase, moi laga mon te alop huda hudi kuri kene hi moi etu kobo kene tai thaki kene moi kotha kuribole napara hoi jaishe. Ami khan chutu mutu eku bisasi te bi para manu etu bi nohoi ami laga side te. Hoile bi ami ke hoile bi bhal kam kuri kene blessing pabo koi kene dia tu le tu ami ke eklai dia nohoi de. Family members khan kiman jon ase, kiman jon aji huni ase moi laga kotha, ami khan sob manu ke bhal kam kura nishinai ase de. Ami khan rasta te log pa time te ekta smiling hoi kene chinaki nohoi, hoile bi smiling hoi kene tai eneka rasta te khushi hoi kene berai thakile tai ke dikhi kene apni kinika feel kure? Ekdom smiling kuri kene tai berai kene ahishe koile ami khan bi tai ke saile ekta smiling tu ekta ahi jai. Aji ami laga chehra bi sai kene bishi khushi pabole paribo, moi etu akha kuri ase de. Etu karne aji ami khan ke bhal kam kura tu family members khan aro viewers khan kiman jon huni ase. Ami khan, moi etia etu la camera, etu laga stand pra kuri ase. Etu pra moi tai laga bhal kam kura etu loi kene napauribo de ami khan sob manu de. Aro tai laga bacha khan hoile bi, etu amar brother etu tai maiki mota tu etu ase. Tai laga bacha khan hoile bi enika dangor hoi jaise koise. To moi tu tai khan ke bi log pa nai, iphane iphane bi thaki ase koise. Etu karne moi request kurle mon thaka, ami khan ke bhal kam kuri dishe aji tu. Etu pra tai khan la family te Isor ashish kuri dibi de. Ami khan la side te tu tai khan ke eku dibole naparibo. Aro moi already moi tai laga channel te bi duijon eki logot bohi kene koi kene ase. Moi tai laga link rakhi dia ase. To etu bi apni khan etu sabole karne aro etu sai kene nacharibi, tai ke bi support kuri dibi. Tai enika sipai ase, tai duty ja, iphane iphane ja, sipai laga life tu enika ase de, enika tai bi dikhai thake. Etu karne bishi manu, sipai manu khan YouTuber bi kuribole napare. To sipai laga maiki khan mota laga dukh ki ase, etu bi bhal pra bi janibole napara bi thakibo pare. Hoile bi tai laga channel through pra bi mota khan tu le tu ghumabole mon hoile bi ghumabole napare. Sipai laga kanun ase, dangor sap manu laga kanun ase. Enika mehenet kura laga tai vlog bi banai thake. Etu karne sipai laga maiki khan hoile bi etu sabi, apna mota kinika mehenet kuri ase, etu bi ami khan jani kene aji sipai laga maiki khan kiman jon ase, kunba tu etu biswasi te ekdum takra manu bi ase, kunba tu etu biswasi te komjor manu bi ase. Etu karne moi apni komjor ase naki, aji moi ekta kotha kobole mon thaka tu, apna mota tu dur te bi jai ase, osor te bi jai ase, dukh bi pai kene ahibo, aro dangor sap manu khan laga bi khali khai kene bi ahibo pare. Etu karne sipai laga maiki khan kiman jon huni ase, apni laga mota ke khushi pra he receive kuribi de. Apni tai laga opor te bia pai thakibo pare. Hoi, ami khan sipai khan bi kunba tu le tu thik naha laga rasta te berai ase tu, aha logo logo tu nakhalibi, hoile bi asti discussion kuribi. Aro ami khan sipai laga maiki khan, moi story ekta hunishe, sob manu nohoi de, sipai laga maiki khan. Hoile bi mota enika sipai laga life ase, iphale jai ja time te, enika kuku jaga te jai ja time te, enika ami khan Isor khushi nahoa laga rasta te bi jai jai enika bi huni ase. Etu karne enika laga jiwan te enika face kuri ase naki suku te, etu tu le tu apni kuribo koi kene kura nohoi de. Apni enika galti laga rasta te jai jabole laga bhabna ula tu apni kura nohoi. Hoile bi ami khan logote kiba diktar de ase. Bia laga atma, temptation tu ami khan ke blessing pabole na dibole, family te shanti na rakhibole, enika TikTok diktar samne bi log pai jai de. Etu karne ami khan enika hoise koile ami khan pratna komjor thakile bi apni biswasi manu kunba apna ghor osor te thakile, nohole bi dur te hoile bi apni jani kene thakise koile, ami laga opor te bia atma pra enika TikTok diktar samne kuri ase ho, ami ke pratna kuri dibi koi kene ami khan pratna kuri ne jiti bole bi bishi zarurit ase de. Etu karne aji tu le tu tai enika bhabna nakura, etu sipai laga line te bi moi bishi bi koi dia ase naki, galti bi nabhabi, hoile bi sipai manu ase tai. Aro ami khan dukhiya manu khan ke hoile bi enika gindi kuri kene bhal kam kura tu le tu bishi khushi pai kene etu phone pra kuri ase de. Aro moi sob ke etu kobole mon nai, sob time te hoile bi moi dusra channel te bi bhal kam kura khan bishi manu ase ami ke. Aji phone bhal kam kura manu bi bhal kam kuri dishe. Aro taka poisa pra hoile bi moi ke bishi manu modot kuri thake. Moi naponje bhabi manu ase hoile bi moi apni khan nimite hodai naponjile bi pratna kuri ase de. Isore ashish kuri dibi koi kene. Aro moi bi etu khan apni khan taka poisa khan dia, nohole bi aji phone aro stand khan bhal kam kura, etu khan loi kene apni khan laga pratna bi moi dorkar ase. Etu galti laga rasta te jabole nadibi. Sadi bhai, etu Bamon Naga, enika bi apni khan bi yad kuri thakibi de. Enika kuri kene ami khan etia kinika khushi pai ase, hodai enika khushi pai kene jabole mon ase. Etu pra kiman jon ami nishina dukh manu enika auto driver enika nohoile bi kheti kam kuri kene nohoile bi hajira kuri kene kha manu kunba apna neighbors te enika bi thaki ase koile, aji ami ke bhal kam kura, etu bhal kam kurise koise, etu sai kene nachari kene, moi hoile bi, apni hoile bi, bhal kam kuribole laga hiki kene, ami khan Isor laga blessing lobo de koi kene, moi etu share kuri dia ase. Ami khan ketia video tu le tu kotha kurine jabo, moi alop lamba bi tani kene jai jai, kunba tu le tu eneka lamba bi nakoile bhal ase, enika bi koi thake. Hoile bi sorry de, moi kile koile apni khan logote pura moi laga mon tu na khushi pa tu le tu sab share kurile mon hoi jai. Aro moi ki jane moi apni khan logote phat kobole mon hoi jai, etu karne video te bi enika lamba hoi jai thake hoile bi maaf dibi de, hoile bi morom kuri kene moi ke sai di thake moi jane ase. Apni khan kiman jon ami ke khali ase, etu moi ke bhal hobole karne khali ase. Ami khan bishi manu YouTuber khan bia comment khan ki ki koise koile ami khan etu bia comment dise, etu koise, enika koi thake de. Hoile bi moi YouTuber khan ke bi kobole mon ase, enika nakobi. Apni ke morom hoa pra, moi ke morom hoa pra enika khali thake. Etu karne kiman jon khali ase, kiman jon advice di ase, thanks ase, enika koi kene jai thakibo lage de. To thank you sob manu ke first to last tak sai dia karne.